Шъуипчыхьэшӏух. Непэ нарт пщыналъэхэр лъытэгъэкӏуатэх. Ахэмэ ащыщэу Шэбатныкъо сыкъытегущыӏэщт. Шэбатныкъо ыпэ рапшӏэм ятэ Шэбат, Шэбатын ыцӏагъэр, ары сыкъызтегущыӏэщтыр. Чынтхэр, ахэр лъэпкъ нартхэм япыеу щытыгъэх. Чынтхэр нарт хэгъэгум зэ къытебанэхи, зэкӏэри зэхагъэтакъоу, унэхэр агъэсэу, бзылъфыгъэхэр, нэжъ-ӏужъхэр, сабыйхэр агъэкӏодэу рагъэжьэгъагъ. Арти цӏыфхэр, нартхэр зэкӏэ зэгъусэ зашӏыгъ чынтхэм атекӏоу. Ау ошӏэ-дэмышӏэу зы шыу горэ къахэхьагъ. А шыум ыцӏи нэмыкӏи зи ашӏэщтыгъэп. Ащ хьэхэр къыготхэу, бгъэхэр ышъхьэкӏэ, ышъхьагъкӏэ щыфарзэхэу къахэхьэгъагъ. Чынтхэр зэкӏэ зэхигъэтакъохи, зы чынтым, зы чынтхэм ащыщ тыркъохэр телъэу ытӏупщыжьыгъ, риӏуагъ, Джыри зэ шъукъызыкӏокӏэ, мыры къышъохъулӏэщтыр яӏожь адэхэм еӏошъ, Етӏанэ, ау нартхэм агъэшӏагъоу еплъыщтыгъэх, тыдэ къикӏыгъ мыщ, сыд ыцӏэр аӏозэ, зи хэтыр зыщыщыр ашӏэщтыгъэп. Етӏанэ ежь шыур якӏолӏагъ нартхэм. Арти, лъэбыцэ тхьагъэпцӏ горэ ахэтыгъ нартхэм. Ар фэягъ яупчӏынэу, хэтмэ уащыщ ыӏошъ яупчӏыгъ. Арти, сэри сынарт ыӏуагъ, синарт чӏыпӏэ къэсэгъэгъунэ, хэгъэгур къэсэгъэгъунэ, ащ пае сцӏэ инэу ешъуӏон ищыкӏагъэп ыӏуагъ. Арти, ыцӏэ аримыӏоу ахэкӏыжьыгъ иш тетӏупщи. Мыдрэ лъэбыцэ тхьагъэпцӏым сыдэу щытми ыцӏэ къызэригъэшӏэнэу фаеу ежь ишы тетӏупщи, ыуж итэу ежьагъ. Кӏомэ кӏохэзэ, зы къушъхьэ тӏуакӏэ горэм нэсыгъ, ащ Шэбатын иунэ щытыщтыгъэ. Шым епсыхи, шыгур шышӏоӏум хилъхьи, ерипхи, шыр ежьыр унэм ихьажьыгъ. Мыдрэ лъэбыцэ тхьагъэпцӏи тӏэкӏурэ ежи, етӏанэ ежьи шым епсыхи, унэм, щагум дэхьагъ. Гуащэу исыр къыпэгъокӏыгъ, пшъэшъэ гъусэхэр игъусэу. Угу къемыгъау, лъэбыцэ лӏыхъужъ, ыӏуагъ, бзылъфыгъэхэр къызэрыпэгъокӏырэмкӏэ унэм зи хъулъфыгъэ исэп, зэбгырыкӏыгъэх, ыӏуагъ. Гуащэм ариӏуагъ быгъуибл къагъэхьазырынэу. Лъэбыцэ агъэшхагъ, агъэхьакӏагъ. Ау егупшысэщтыгъэ, мы шыоу къыдэхьажьыгъэр тыдэ кӏуагъ ыӏозэрэ. Етӏанэ пчыхьэм ежьагъ шыр къытыгъунэу фаеу, джа шыоу къыдэхьажьыгъэм иш. Ау ар чӏыунэу, чӏыунэм щыӏэу щытыгъ ыкӏи абрэмыжъор ӏугъэуагъэу щытыгъ. А абрэмыжъом къарыу фырикъугъэп ӏуигъэчъынэу. Егупшысагъ, мы шыум къарыу къезытырэр ишъуашэхэр ары шӏуа ыӏошъ, ари лъыхъугъ унэм, ау къыщигъотыгъэп. Гъолъыжьыгъэ, ау мычъыежьышъоу бэрэ щылъыгъ. Етӏанэ нэфшъагъом унэм бысымэу исыр Шэбатын къэкӏожьыгъ. Хьакӏэу нартхэм ащыщ зэриӏэр къызешӏэм, шъыхьэ мэл пщэрхэр къагъэхьазырынэу ариӏуагъ. Мэфиблэ ахьакӏагъ, яенэрэ мафэм къэкӏожьынэу хъугъэ. Ау ащ ыпэкӏэ шхынхэр ягуащэ къызчӏехьэм, сабый макъэ къызэхихыгъ Лъэбыцэ. Ар гуащэм сабый ышъо хэлъэу къычӏэкӏыгъ, ащ ымакъэ къызэхихыгъ, ау зыми зи римыӏоу джащтэу къэкӏожьынэу хъугъэ. Етӏанэ Лъэбыцэ ӏэшъхьэтетныгъэхэр иӏэнэу икӏэсагъ, Нарт хэгъэгум къарыу, анахь къарыу зимакӏэхэр ары щыпсэунэу фэягъэх, фэягъэр, ахэмэ яӏэшъхьэтетэу щытынэу фэягъ. Арти, Шэбатын ащ пае икъарыу зэригъэгъотэу Шэбатын ыгъэкӏодынэу фэягъ. Ащ фэдэхэр ыгу зэрэхэлъхэрэр зыми ригъэшӏагъэп, зэкӏэми Лъэбыцэ тхьагъэпцӏыр цӏыф дэгъоу алъытэщтыгъэ, шъхьэкӏафэ фашӏыщтыгъэ. Арти, етӏанэ джы фэдэу хасэ щыӏэнэу щытыгъ, нарт хасэ. Ау зыгорэущтэу тхьагъэпцӏыгъэкӏэ Шэбатын къемыкӏолӏэнэу ышӏи, Шэбатын ятхьамэтагъэр. Ежь тхьаматэу зишӏи, къызэӏуихи, нарт хасэр ариӏуагъ нартхэм. Нартхэр ыӏуагъ, Бэ мышӏэу Псатхьэ дэжь сыщыӏагъэти сеупчӏыгъ, Нартхэр джыри бэ къагъэшӏэщта? Сӏошъи сеупчӏыгъэти, ыӏуагъ, Нартхэр бэ мышӏэу кӏодыщтых къысиӏуагъ. Сыд пае ащтэу кӏэхъущтыр зысэӏом, ыӏуагъ, нарт бзылъфыгъэ горэм ышъо сабый хэлъ. А сабыир пшъашъэ къызыхъукӏэ, пшъэшъэ цӏыкӏоу къызыхъукӏэ пшъашъэу зыдакӏо уж нарт хэгъэгум сабый къихъухьажьыщтэп, ыӏуагъ. Ау кӏалэу къызыхъукӏэ, чатэ зиштэкӏэ нартхэр зэкӏэ ӏэкӏэкӏодэщтых, ыӏуагъ. Арти, сыдэущтэу къэтшӏэщт а сабыир зеӏом, ар джыри къэмыхъузэ ымакъэ къызэхэпхын плъэкӏыщт, ыӏуагъ. Арти, ыӏуагъ, Бэдын, Бэдын, ар къэбэртэе вариант, Бэдын цӏэр ары, кӏэмгуибзэкӏэ Шэбатын. Шэбатын дэжь сыщыӏагъэти, ыӏуагъ, ащ ишъхьэгъусэ ышъо хэлъ сабыим ымакъ къызэхэсхыгъ, ыӏуагъ. Ар афэдэу зыкӏиӏуагъэр иджы Лъэбыцэ тхьагъэпцӏым ар пэрыохъу къыфэхъунэу къыгурыӏуагъэти ары ыужкӏэ. Джы а сабыир дгъэкӏодын фай ыӏошъ, нартхэм ариӏуагъ. Нартхэм а ӏофыр зыгу римыхьыгъэхэри къахэкӏыгъ, ахэр ӏофым зыщагъэзыягъ, гъусэ къыфэхъунхэри къыхэкӏыгъэх. Арти, ар сыдэущтэу адэ джы нартхэр фэягъэп сабыим зи зыгорэ рашӏэнэу, ау сыд ашӏэщт, зи ашӏэн къафэнагъэп. Сыдэущтэу дгъэкӏодыщт а сабыир аӏошъ еупчӏыгъэх. Арти, сабыим икъэхъугъэм Орсэр ныор дгъэкӏощт, а ныом сабыир къедгъэтыгъощт ыӏуагъ тхьагъэпцӏым. Сабыим икъэхъугъэм Орсэр ныор агъакӏуи, ныор къытыгъуи нартхэм аритыгъ. Нартхэр зыӏоплъэм сабыим къэгушӏуагъэ сабыир. Ащ ар тыгъэ нэбзыим фэдэу къащыхъугъ ащ игушӏуакӏэ. Арти, сабыим зи рашӏэнэу фэмыеу къушъхьэ тӏуакӏэм нэсхи, чъыгаем пхъуантэ хашӏыкӏи ащ ралъхьи сабыир агъэуцугъ. Къызэкӏожьхэм Лъэбыцэ раӏуагъ, зэкӏэ агъэтэрэзыгъэ фэдэу Лъэбыцэри гушӏуагъэ. Етӏанэ чэщым ощхышхо къэхъугъ. Ар етӏанэ псыхъо къэхъуи, къыхьыгъ пхъуантэр. Шъоф шхъуантӏэ горэм дэжь ныо къэзахъо щысыгъ, къазхэр ыгъэхъугъ. Арти сабый макъ къызэхехым, зекӏуалӏэм, пхъуантэм сабый дэлъэу къылъэгъугъ. А сабыим тыгъэ бзыим фэдэу къыӏугушӏоу зелъэгъум, ыгу рихьыгъ, унэми ыхьыгъ. Арти етӏанэ етӏанэ Орсыр ныор нартхэм адэжь къакӏуи, ариӏуагъ, Нартхэр, ыӏуагъ, шъошӏа бэмышӏэу чынтхэр зэхэзгъэтэкъуагъэр? Ар Шэбатын ишъхьэгъус ары. Ащ къарыукӏэ къытекӏон зи щыӏэп. Джы ащ исабый зэрэкӏодыгъэм пае лъыхъунэу къежьагъ, къызишӏэкӏэ зэрэшъорыр зэрэзгъэкӏодыгъэр дунаим шъутыригъэтыщтэп ыӏуагъ. Арти нартхэр щтэхи зэбгырычъыгъэх, Лъэбыцэри зэрахэтэу. А ныоу къазхэр зыгъэхъурэм дэжь къэсыгъ Шэбатын ишъхьэгъусэ. Къыфиӏотагъ. Мы фэдэу ыӏуагъ, Шэбатныкъо ыцӏэу кӏэлэцӏыкӏу къыфэхъугъэти кӏодыгъэ ыӏуагъ. Плъэгъугъэба зыгорэкӏэ? зеӏом, А Шэбатныкъо цӏэр къызызэхахым къазхэр лъэтагъэх. Етӏанэ къыгурыӏуагъ ныом дэжь сабыир зэрэщыӏэр. Ныоми сабыири къыфычӏихи къыритыжьыгъ. Етӏанэ Шэбатын ишъхьэгъусэ къыгурыӏуагъэти, нартхэм зыгу шӏу имылъхэр зэрахэтыр, сабыир гъэбылъыгъэкӏэ ыпӏунэу ыгу къэкӏыгъ. Зы чӏыунэ ышӏи, ащ сабыир чӏигъэбылъхьагъ, лӏыжъ ныожъми ариӏуагъ, Сыкъышъолъэӏу, ыӏуагъ, сэ сырян мы кӏалэм, ыӏуагъ, ау шъо къэжъугъэнэжьыгъ, икъарыу егъотыфэ, зыкъегъэгъунэжьыфэ охъуфэ, ыӏуагъ, сабыир сфэшъушӏынэу, ыӏуагъ. Арти лӏыжъ ныожъри гушӏуагъэ, дэгъу, ыӏуагъ, сэ лӏыхъужъ хъунымкӏэ тыдеӏэщт, ыӏуагъ, ащ игъусэуи зы шы дэгъуи, хьэхэри, бгъэхэри фэдгъэсэщтых, ыӏуагъ. Арти мы сабыим игъы макъэ зыми къызэхежъумыгъэх, ыӏуагъ. Шэбатын ишъхьэгъусэ унэм кӏожьыгъэ. Шэбатын дэжьым сабыир къызэхъум унэм исыгъэпти, къызэкӏожьым ишъхьэгъусэ риӏуагъ, Сабыир мыпсаоу къэхъугъ, ыӏошъ риӏуагъ. Джы сабыир Шэбатныкъо адрэ сабыймэ афэдагъэп. Адрэхэмэ илъэсым хэхъощтыр ежь мафэкӏэ хахъощтыгъэ. Шъыхьэлхэр рагъэшхыщтыгъэ, коцым хэшӏыкӏыгъэ шхынхэр рагъэшхыщтыгъэ. Кушъэми хэмыфэжьэу цухэм зы чъыгэешхо къырагъэлъэшъуи, ащ кушъэшхо хашӏыкӏи хагъэгъолъхьагъ. Ыгъэчъые зыхъукӏэ ныом кушъэ орэдхэр къыфиӏощтыгъэ, пыйхэм зэратекӏощтыр, пыйхэр къыщыщынэу, ежь шъхьэкӏафэ къыфашӏэу ащ фэдэу зэрэхъущтыр къыфиӏощтыгъэ кушъэ орэд. Джы кушъэ орэд къыфиӏозэ, Нарт Шэбатныкъо кушъэм къыхэкӏи чатэ къыштагъ, ащ дэжьым хьэхэри бгъэхэри къызфигъэӏорышӏагъ, джа фэдэу Шэбатныкъо къэхъугъ. Джы ятӏонэрэ къэбарыр Шэбатныкъо чынтхэм зэратекӏуагъэр ары. Чынтхэр Шэбатын ишъхьэгъусэ зегъэкӏодхэм ыуж, ащ ыужи нахь иныжьэу зэ аугъои, джыри зэ Нарт хэгъэгум къэкӏуагъэх. Нарт Шэбатыни кӏуагъэ Нарт хэгъэгум нартхэр ыугъоинэу. Нарт Шэбатын ишъхьэгъусэ Шэбатныкъо риӏуагъ, Джы, ыӏуагъ, о, сикӏал, чынтхэр зэхэбгъэфэн фаех, кӏо, ыӏуагъ. Нарт хэгъэгум. Дэгъоу ыӏуагъ, ау сызыпӏугъэу тянэ-тятэхэр сыдэущтэу хъущтых ыӏуагъэти, ахэм апае лӏыжъ ныожъыр ары зыфиӏуагъэр. Ахэм апае уфэмыгумэкӏ, сэ сакъыфэсакъыщт ыӏуагъ. ӏэшэ-шъуашэхэр къырити, чӏыунэм къычӏищыгъ. Нэфынэ ылъэгъугъэу щытэпти, Шэбатныкъо ащ ыпэкӏэ еупчӏыгъ янэ. Тян, ыӏуагъ, тыда мы сыкъыздэпщагъэр? Мыщ ыцӏэр Дунай, ыӏуагъ. Етӏанэ ышъхьагъкӏэ зыдэплъаем къэнэфырэм пае еупчӏыгъ. Адэ мыр сыд зеӏом, мыщ ыцӏэр тыгъэ, ыӏуагъ. Ащ ыуж чэщкӏэ Шэбатныкъо ынэхэм дэгъоу алъэгъущтыгъэ. Ау нэфынэм джыри нахь дэгъужьэу ылъэгъоу ынэхэм ышӏыгъ. Арти, чыжьэу зэплъэм, адэ мо жъуагъо къэнэф жъуагъоп, остыгъэ цӏыкӏу фэдэу къэнэфхэрэр, ыӏуагъ ежь. Арти, а зыфапӏохэрэр сэ слъэгъурэп, ыӏуагъ, ау ахэр жъуагъохэр ары, ыӏуагъ. Ащ фэдэу нэфынэм дэгъу дэдэу плъэгъумэ, ыӏуагъ, чэщми пыир пӏэкӏэкӏыщтэп, ыӏуагъ. Арти, Етӏанэ шэси Шэбатныкъо ежьагъ. Мэфибл чэщибл гъогур зы мафэкӏэ ыкӏуи, чынтхэм анэсыгъ. Чынтыдзэр чынтыдзэм къаблэкӏыфэ мэфэныкъо кӏуагъэ. Зэплъэм адыкӏэ куп цӏыкӏоу нартхэр щытыгъэх. Етӏанэ чынтхэм яджагъ Шэбатныкъо. Шъо чынтхэр, ыӏуагъ, сэ сыкъышъоуцужьынэу сыкъэкӏуагъ. Ыӏуагъ. Чынтхэр хыорым фэдэу къилъыгъэх, ау зэхигъэтэкъуагъ Шэбатныкъо. Етӏанэ зы чынт тыркъохэр телъэу ар ыгъэкӏожьыгъ, адрэхэм ариӏонэу хъугъэр чынтхэм япащэ ыубыти, Хьэрам ӏуашъхьэмкӏэ кӏуагъэ. Нартхэри агъэшӏагъоу ыуж итхэу ахэри Хьэрам ӏуашъхьэм екӏолӏагъ. Чынтхэм япащэр ащ дэжьым щызэхигъафи, зыцӏэ аримыӏоу ари кӏожьыгъэ. Янэ къыпэгъочъи сыд чынтхэм уатекӏуагъэ зеӏом, ары нарт ышӏэн фаер сшӏагъэ ыӏошъ, чӏыунэм чӏэхьажьыгъ. Ащ фэдэу а къэбарыр къеухы. Ящэнэрэ къэбарыр Шэбатныкъо ятэ къызэригъэнэжьыгъэр ары. Нарт хасэр Алэдж яунэ щекӏокӏыщтыгъэ. Джы а хасэр рамыгъажьэзэ Лъэбыцэ тхьагъэпцӏым ыугъоихи нартхэр ариӏуагъ. Нартхэр ыӏуагъ, Шэбатын тыкъишӏагъ икӏалэ зэрэдгъэкӏодыгъэр, джы тэ тимыгъэкӏодзэ зыгорэ тшӏэн фае ыӏошъ, нартхэр А ӏофыр зыгорэхэми агу рихьыгъэп, а ӏофым хэкӏыгъэх, ау зыгорэхэри къэупчӏагъэх, Сыд адэ тшӏэщт? аӏуагъ. Арти, мы хасэр едгъажьэ зыхъукӏэ, хабзэу щыт санэ ешъонэу. Щэнаут хэтлъхьащт, ыӏуагъ. Ащ фэдэу ӏофыр зэшӏодгъэкӏыщт, ыӏуагъ Лъэбыцэ тхьагъэпцӏым. Ар Пэтэрэз ыгу римыхьэу Пэтэрэз Шэбатын дэжь кӏуи риӏуагъ. Мыщ фэдэу ӏоф мытэрэзхэр зэхашӏыхьэх, укъэмыкӏомэ нахьышӏоу сэлъытэ ыӏошъ риӏуагъ хасэм. Арти, хасэм имафэ къэсыгъ, джы лъагъэкӏон фае хъугъэ Шэбатын. Сосын раӏуагъ. Кӏуи къащэ заӏом, хьау ыӏуагъ, ащ ӏофыр фэшӏагъэшъ ары зытетыр, сыкӏощтэп, мы ӏофыр ыкӏи сыгу рихьырэп ыӏуагъ. Етӏанэ хэта адэ кӏощтыр ыӏошъ, Лъэбыцэ тхьагъэпцӏыр губжыгъэу къыӏуагъ. Сэ сыкӏощт ыӏошъ, Жэмадыу къыӏуагъ. Ау зи лые емыӏоу еӏу хасэм нартхэр зэкӏэ зэхэсыгъэу къыуажэх ыӏошъ. Жэмадыу ар есӏощт ыӏуагъ, ау ыгукӏэ сэ сшӏотэрэз гори есӏощт ыӏуагъ. Арти етӏанэ зэкӏом ыш шышӏоӏум рипхи, хьакӏэщым ихьагъ. Шэбатын ишъхьэгъусэ пчъэкъогъум къыуцуагъ, ежь Шэбатын шъхьантэм зыригъэкӏыгъэу джау щысыщтыгъэ. Арти зехьэм къэтӏыс риӏуагъэти, сыкъэтӏысыщтэп, сыкъызфэкӏуагъэр къэсӏощт ыӏуагъ. Хасэм зэфэсыгъэу зэкӏэ къыуажэх, ау ущылъэу сэлъэгъу, сымаджэ ухъугъэми сшӏагъэп, ыӏуагъ. Арти, ары сысымадж, сышхэщэгъэн фае, ыӏуагъ. Непэ сыкъэкӏошъущтэп, ыӏуагъ. Арти, ушхэщэгъэн фаепщтын о укъызкӏэмыкӏорэр, лӏыгъэ пхэлъэпышъ ары, ыӏошъ, Жэмадыу унэм икӏыжьыгъ. Арти етӏанэ ишъхьэгъусэ пчъэкъогъум къыкъокӏыжьи, риӏуагъ, Сыдэущтэу лӏыгъэ пхэмылъэу къыуаӏорэ, къызэрябгъаӏорэ мы хасэм узкӏэмыкӏорэр сыда ыӏошъ еупчӏыгъэти, мыщ мыхэмэ зыгорэ мытэрэз агу къэкӏыгъ, сэ сыкӏонэу сыфэягъ, ау джы сшӏотэрэзэп ӏофыр ыӏуагъ. Арти ащ фэдэу щытми сэ сшӏагъэп, ау укӏомэ нахьышӏу, лӏыгъэр нахьышӏу, лӏэныгъэм нахьи ыӏуагъ. Арти Шэбатын шэси ежьагъ. Икӏуакӏэкӏэ уцхэр ылыгъохэу, чӏыр къыриутэу, шым ылъакъо чӏыр къыриутызэ кӏощтыгъэ. Жэмадыу зэкӏожьым, зы лые горэхэр епӏогъэн фае ыӏошъ Лъэбыцэ къыриӏуагъ, Мо джы чъыгым тетӏысхьи, къакӏомэ лъыплъэ, къэкӏонкӏи хъун ыӏошъ. Етӏанэ Жэмадыу къызелъэгъум икӏуакӏэ къышӏэжьыгъ, зыреӏом, ар губжыгъэу къэкӏон фае, джы къызэдгъэшӏужьын фай, ыӏуагъ Лъэбыцэ тхьагъэпцӏым. Шъуикӏакӏохэр шъуубгъуи, ащ къырыжъугъакӏу, ыӏуагъ гъогум. Арти, ащ фэдэу нартхэм ашӏыгъ, якӏакӏохэри гъогум тыралъхьи, шхынхэри аӏыгъэу къыпэгъокӏыгъэх. Лъэбыцэ тхьагъэпцӏ риӏуагъ Шэбатын, умыгузажъу, зыгъэрэхьат, укъэгужъуагъэп, ыӏуагъ. Арти, кӏакӏохэми рагъакӏуи, агъэтӏыси, санэр фищэигъ Лъэбыцэ тхьагъэпцӏым. Джы мыщ ешъуи, ыӏуагъ Шэбатын, къызэӏух хасэр, ыӏуагъ. Шэбатын, сэ хабзэхэр сымышӏэу щытэп, ыӏуи, санэр ыгъэуцуи, хасэр къызэӏуихыгъ. Арти, етӏанэ ащ а ӏофыр хъузэ, мокӏэ Шэбатныкъо янэ риӏуагъ. Шэбатныкъу ыӏуагъ, Уятэ нарт хасэм щыӏ, ау зы мытэрэз горэхэр къырашӏэнкӏи хъун, уелъэкӏонмэ псаоу къэбгъэнэжьынкӏи хъун, ыӏуагъ, унэм къэгъэкӏожь, ыӏуагъ псаоу. Арти, етӏанэ Шэбатныкъо еупчӏыгъ, Сыдэущтэу сятэ къэсшӏэщт, ыӏуагъ, ылъэгъугъэу щытыгъэпти. Уятэ ыӏуагъ, хасэм щыӏэхэм зэкӏэми анахь ин, анахь лъаг ыкӏи анахьыжъэу щыӏ, щыт, ыӏуагъ. Цые фыжь щыгъ, иши фыжьи, адрэхэм аш къыгомыт, зи къыготэп, ыӏуагъ. Ар зыдэгъэзагъэр тыдэкӏэ нарт хасэр зеӏом, мы тенэу уготэу укӏозэ, Псыжъ упхырыкӏыни, етӏанэ шӏокӏырэр ыӏуагъ. Ащ фэдэу шъоф шхъуантӏэм къызэсым зы лӏыжъ цӏыкӏу мэлхэр ыгъэхъоу къылъэгъугъ. Бэхъу апщи тэтэжъ ыӏуи екӏолӏагъ. ӏалэдж яунэ пшӏэрэба здэщыӏэр ыӏуагъэти, ӏалэдж яунэ сшӏэнэ здэщыӏэр ыӏуагъ, сэ егъашӏэм мэлхэр сэгъэхъу, шъофым сит ыӏуагъ, пчэдыжьрэ къыдэсэфых, чэщым сэфыжьых ыӏуагъ. Ау зэрэзэхэсхыгъэмэ, зэрэзэхэсхыгъэмкӏэ, а унэр боу жъы дэдэ хъугъэшъ, пкъэухэр боу боу кӏэгъэкъуагъэу щыт ыӏуагъ. Арти етӏанэ тхьауегъэпсэу риӏуи, игъогу техьажьыгъ. Кӏозэ, чыжьэкӏэ къалъэгъугъ шыу амышӏэрэ горэ къызэракӏорэр. Арти нахьыжъхэм раӏуагъ, мыщ фэдэу шыу тымышӏэрэ горэ къэкӏо аӏуагъэти, ащыгъум хасэм къэшъумыгъакӏу аӏошъ, къэлапчъэхэр рагъэтыгъ, зыгорэ нартхэри ӏуагъэуцуагъэх. Ау Шэбатныкъо къызэсым нарт щтыгъэхэри зэбгырыкӏыгъэх, къэлапчъэри ӏуиути дэхьагъ. Ау унэпчъэр рагъэтыгъэу къычӏэкӏыгъ. Арти Шэбатныкъо яупчӏыгъ, Мыр пытапӏа мы унэр ыӏуагъэти, пытапӏэ оркӏэ аӏуагъ, укӏожьмэ нахьышӏу аӏуагъ. Арти ащыгъум пытапӏэмэ зэхэзгъэтэкъощт ыӏошъ, арти ӏуиути пчъэр ихьагъ. Ар джы къашӏэжьыгъ нартхэм чынтхэм атекӏуагъэу зэрэщытыгъэр а нартыр. Арти гъогури къыратыгъ, тӏысынэуи тӏысыпӏи къыратыгъ. Ау тӏысыгъэп, етӏанэ Лъэбыцэ тхьагъэпцӏым Шэбатын риӏуагъ. Зэкӏэри къыуажэх Шэбатын, мы санэм ешъу ыӏуагъ, адрэхэри санэм ешъонхэу къыуажэх ыӏуагъэти, зэкӏэми тызэдешъонба ыӏуагъ. Ау ыпэ рапшӏэ зыгорэ зыгу хэзгъэкӏыгъэ щыӏэмэ къысерэӏу ыӏуагъ Шэбатын. Арти Шэбатныкъо сэры зыгу хэкӏыгъэр ыӏуагъ. Арти моу къакӏо къэкӏуатэ ыӏошъ Шэбатын зырищэлӏагъ. Шэбатныкъо зекӏуалӏэм еуи сэнаутыр ӏэкӏиутыгъ, санэр ӏэкӏиутыгъ, щэнаут зэрэхэлъыр къылъэгъугъ етӏанэ. Тхьаматэ, уагъэкӏодынэу фэягъ ыӏошъ риӏуагъ Шэбатныкъо Шэбатын. Арти, ащ дэжьым нартхэр а ӏофыр зыгу илъыгъэр зэбгырычъыгъэх Лъэбыцэ тхьагъэпцӏри ахэтэу. Етӏанэ Шэбатын еупчӏыгъ, О хэта, тыдэ укъыздикӏыгъэр, хэтмэ урякӏал? ыӏуагъэти, ау Шэбатныкъо зи ымыӏоу, джы дэдэм укӏожьмэ нахьышӏу ыӏуагъ. Ыши къыфигъэхьазыри рити, ыгъэшэси, ыгъэкӏожьыгъ. Шэбатныкъуи ыш ешэсыжьи, кӏожьыгъэ, а пчыхьэ дэдэм нэсыжьыгъ Шэбатныкъо. Тян, зэкӏэри зэрэпӏуагъэм фэдэу згъэцэкӏагъэ, ыӏуи, Шэбатныкъо чӏыунэм чӏэхьажьыгъ. Адрэр Шэбатын хъугъэм пае бэрэ егупшысэзэ, жъажъэу къакӏощтыгъэ, мэфищэ гъогу тетыгъэу къэкӏожьыгъ. Арти етӏанэ ишъхьэгъусэ зэкӏэ фиӏотэжьыгъ. А кӏалэр о пшы фэдэу е пкъо фэдэу къэпштэщтыгъагъа ыӏошъ еупчӏыгъэти, скъо фэдэу сштэщтыгъагъэ ыӏуагъ Шэбатын. Плъэгъумэ къэпшӏэжьыщта ыӏуагъэти, ар къэсшӏэжьыщт ыӏуагъ. Ащыгъумэ ыӏошъ чӏыунэм къычӏаригъэщыгъ Шэбатныкъо, хьэхэри бгъэхэри игъусэу. Къызилъэгъум къышӏэжьыгъ, мыр о пкъо ыӏуагъ, зыми есымыгъашӏэу чӏыунэм щытпӏугъ ыӏуагъ, мыщ фэдэ ӏофым пае укъызэригъэнэжьыщтым пае зыми едгъэшӏагъэп ыӏуагъ. Шэбатныкъуи ятэ ӏаплӏ къырищэкӏи, ащ дэжьым а ӏофыр джы фэдэу къэнэжьыгъэх. Шэбатныкъо пае зы пычыгъо цӏыкӏу орэдэу къэсӏощт, джа тенэ тенэ дэжь зэрыкӏощтыгъэр шым тесэу. Нарты Шэбатныкъо, ори орира, Шэбатныкъо пщыри, ори орира, пщымэ ялыягъэри, Ори орира, хьагъу-шъугъу бэшӏэри, Ори орира, шыумэ ялыягъэри, Ори орира, тенэ къырэгъуазэри, Ори орира, гъуазэ къырыдэкӏыри, Ори орира, Пшызэ икӏыгъори, Ори орира. Мыщ дэжьым къыщеӏо Шэбатныкъо пщыри еӏо, пщэу зэрэщытыгъэр, пщымэ ялыягъэу зэрэщытыгъэр, етӏанэ хьагъу-шъугъу бэшӏэу, бэ дэдэ къехъуапсэу ыкӏи дэйкӏэ дэйхэри агу къыфихьэу зэрэщытыгъэр нахь лӏыгъэ хэлъэу зэрэщытыгъэм пае, къарыушхохэр хэлъэу зэрэщытыгъэм пае, ащ пае дэогъуи, шъэогъуи бэу иӏагъэх. Мары Тими къырэгъуазэ, Пшызэ икӏыгъоми къырэкӏо еӏо. Ащ дэжьым къэбархэр щысыухын, Шэбатныкъо ехьылӏэгъэ къэбархэр.